Seng kachehang ta isi pen langdam pulote ning arong meme, isi pen langdam pulote phere meme ason do. Sonsi Uttar Borbil Police Outpost kaparlo Phuloni Jangren Bey amekar Longsing Teron asopi Rosmi Teronpi bihek pen pajangre, apo abangsi bihek pen kalana pathe padinglo. Asopi abang theding pen ove chingkidunlo mate seng chehangdunlo, inut Longki Timung pu abangphu pen. Bonta kopai kelangno ajok karlitang Rosmi Teronpi kachiridun apinso abang a-ot adur keme medat ajok apran dam nangkoklo pusi hadak arat lapen ahem asor atum pen thanpon. Karlitang Rosmi Teronpi apran kedam alam pen penang an social media along kachethang plup ajok Karbi Anglong Women Justice Forum atum arjulongsi apran kedamvek ahem palesi angton alam kachiniji aphan patini ponlo. Ladetsi KAWJF atum pen laso aphuthak pherangke amei sitame ingni ponsi angton alam thanpon. Si pini alamthe nelitum kadokave Karbi Anglong arat along sitame vangthu nangkok pen lamthe isi sini chethan nangpo alamthe ke lapulo. Non het jong social media along mate Facebook achetai along chetang plup inut Rosmi Teronpi pu alangli kithi, thangbak be pen kithi nang aphuthak pusi nelitum kadokave kopi kosom na pusi theklonglo pen nangkehumri vanglo, lasi dak alangli api apo mate methang ahem ke dak Jengren Bey arong, lapen gaonbura ke itum a-iklo, Bikram Bey, alangli arong amekarlo. Si labangso oso ha bihek pen kapajangre apo si cholana pusi nelitum aphan dak pini nangthanlo, gaonbura atum pen, lapen alangli Rosmi ahem akesar tame nelitum aphan lamthe nangjaidunlo. Bihek pen dak kapajangre pensi alangli kachopathe, kachopading, osomar aduk dodeden nangji pu ajoine pen ko-an chipiduklo. Non penang an apor abangke asarbura abang tame amek sitame ave, amek kecharsi. La angbong sitame osomar banghini do, pinso inut arloso inut, alangli cho akhapik, osomar pen sisi kadokave tame rengbomlo. Tangte nanglitum lason asai langno abangsi ako matha damrong, choklemrong, chejarong, chehungrong pulote itum Karbi Anglong ke ephrang evangji ke itum ke cho akha thai avelo. Non itum ason son arta kedo kesar atum ke ove kimi aphan cho akha thai avelo. Lasi nanglitum piso enji penan doji chingki chingki ke pusitame nanglitum arta dojot matha mapame lapen mentally strong nangji nanglitum. Nanglitum jongsi akesung dokok pulote organization dopik, so-arlo asong pen chenglok, KSA pen chenglok, rong rup asar do, gaonbura do, halatum pen akerap enot. Kesung ke majok along ta do. Halaso kesung nanglitum chethanlo pulote cherap cherap pen ilitum chepajok unji. Sitame non ason akesung chethanthedet pen Rosmi ason son amethang apran che-endet ke lake problem solve kali. Kesung angdeng chepajutkok pu kali lake jutje. Lake chihingrap lamlo. Amethang aphan chematha chot pusi pu nangkokpo. Api apo aphan, aporial aphan, rong rup aphan mathathedetlo. Lasi lason abangke non ove kimi kedo-an atum abangke lason abang mathari lapen klemri, nangtum kamatha ajakong chepangtang tu. Hala helo. Anut kaprek aphan tame nanglitum than nangji lapen bujai nangji lahai aphuthak ke. Lahai angdeng ke itum lam ke-en nangne. Itum lahai ke methang che-fight nangji. Ajat along ta problem ke dolo, methang che-face lo pote problem solve po hala helo. Lapen non laso video langno abangke itum Facebook along non lom pipilo pupo ho, reel di, reel kebonai pen content monetizer chepa-ong, like comment chepa-ong pen la klemri. Lake kemesen nangthek kali lake. Rat aphan, ove kimi aphan kemesen nangthek kali. Lasi kedo-an a-video ta ke lahai ka-viral pini huit pon ta nanglitum delete non. Anut kaprek atum non ason anut kaprek atum nangcharlidunji. Halaso anut kaprek atum nangkacharlidun along abangke nanglitum daito do-enji ma? Lahai video ke-share atum daito enji ma, en un-e. Lasi itum hamphang ason aphan pameji pulote akeheno ason an ke itum pachethang nangne. Akeme ason an abang pachethang nang, sitame akeheno ason an abang pachethang nangne pusi nelitum pen mathadap. Lasi ove kimi atum aphan matha nangji, kadokave atum sitame lahai abangke avedet nangji. Lapen ning chedok chehang amen pen non ason pu abangke itum mo ephrang abangke ason abang avedet nangpo. Itum kamatha abangke pangtang nangpo. Lapen kechokche abangphu aphan abangke itum ingsai vek nangji. Aron ateng pen pangsai nang. Lapen kopi koson aphan abangke ri tarlip pamepo pusi rong rup asar pen tame chingki kanglo. Apor lo pote ako nanglitum aphan nelitum ahin pen birta nangpithupo. Lasi Longki Timung pu abang sitame alangli ahem asor atum kroikre pu alam dang thanlo. Lake bang aphan arjulong phrolo la arloso asopi abang live kedam si chethan-et lake. Majok aphan arjulong phrolo. Amung nangkethan, amung nangkethan pu alam si jok phrolo he. Methang si live along damlo chethan-etlo. Lahelo evidence ke. Laso ateng pulote akechokche abangke Longki Timung pen a-family atum abang kechokche veklo lake. Osomar ning chedok chehang along ke sarpi sarbura atum kechingki chethan kenangsot. Lapen alanglitum kachini ateng ke 2019 pen non 2026 anlo, pini a-date anlo. Ela energy hiding ke family atum pi apotlo osomar atum aphan langdun chariredet ke. Keduk apotlo ma, kethekthe apotlo ma, kopilo alangtum akakhinde kedo ke. Si non apor abangke reng-et ahut sitame alanglitum abangke Timung hem asor atum abangke chepon tungte. A-family atum kroikre pusi kipu. Kopi akaron atum kroikre ne lake apor si ritarlipo. Sitame alangtum kekroidundedet pen non laso angdeng kepholok ke lake Amuk Phuloni arong along Jengren Bey arong amekar aphan ta kelangplot pusi nelitum abang puji. Rong ru pupo gaonbura aphan chelangplot si alangtum abang laso angdeng denglo pusi nelitum abang matha nangkok, rat ta lasi mathapo non ke. Halalo. Lalo, lapen ke lasi alangtum aphan abangke non rong gaonbura atum pen nelitum chingkikanglo, lapen a-family atum pen sitame nelitum chingkikanglo, lasi non latum sitame chingvaipo, chingvai pen si kadokave kopi a-step me en nangji abangke enpo alanglitum abang. Si rong rup anong kapajuno, lapen family alat Teron hem asor aphan kelangplot, la kadokave. Lapen apinso mata chesikarlo, neli si chokche pusi chesikarpo, hala gaonbura aphan sitame. So ateng pen, ain aron ateng pen kopima klem nangji abangke rong pen chenglok, hamphang asong atum anta cherap pen klem nangkokpo hala abangke. Lalo. Lapen number hini abang nelitum puji abangke, nelitum Karbi Anglong Women Justice Forum hoi asong pen kadokave Karbi Anglong arat ariso ejang atum aphan nelitum abang kipu kangtung mate kachoningri kangtung abang lalo. Nanglitum ke Karbi akhei along ke non ove kimi atum helo. Anujok ha alangli kedo kethak kadokave ahin ta kereng me kelongpo apor angdenglo. Puvoiphit sitame alangli sopi abang lason alam ki mate lason akithi, thangbak bi akithi nang pen kepho apot alanglitum aning dukpiklo. Lapen rong isi atum sitame aning duklo. Si non nelitum, nanglitum aphan kethan mate kadokave Karbi Anglong arat aphan nelitum ningriji abangke, riso ejang akai ahut ning chedok chehang kedopo tema, lake majok along ta dolo, majok akai along ta dolo, pinso arlo ke arnam epithik tanglo apot, theding tanglo pote chor arup ke chiri nangji tema. Sitame non ason son abangke ining duk meme, ining duk meme angdeng si do. Lasi nelitum puji abangke pinan kedo, piso ke-en, arta pensi pinan do nangji, piso en nangji puta itum awareness ta pibom. Iposi pibom ke lahai aputhak ta dokoklo. Itum kamatha ajakong abang ingtang nangji. Itum matha ajakong ingtang ansi la kadokave asai tame ilitum dengponji. Tame itum kamatha ingdukvok ahut ke itum parpu un-e. Kema non adin akai ke kadokave ta kereng me alon kedo akar-i saide monit atum. Chehoman me, arlosomar abang ta aning abang chedokdetpo. Non adin akai ke prapik. Facebook pen phone pensi sob che-en chedolap, chebialap, chepangrilap titi. Lahelo itum abang kechokche abangke. Ta hako ko ke lapu kali. Pinan sopo doji, pinan piso enji pulote sarpi sarbura atum pupu chelangji, chehumriji, chebirta, chedon sar aphisi osomar atum aphan chekroidunji lapu. Tame non akai kali, amahang thekprot pen 15, 16 years pen ke anta plengple pensi pinso chingkiji. Pinso nangchingkipo, mentality abang strong avepo. Kopipi alam pen chebhong-ipo, depression vangpo, ha kejut ke non ason angdeng nanglerokpo. Step endetpo. Lahai osomar atum che-share haihe, api apo aphan ta. Jirpi jirpo aphan che-share haihe, rong rup aphan chethan haihe, lahai pu methang aning arlo matha pen. Methang aning arlo kam pachokpo. Lason angdeng pini ason Rosmi ason angdeng nanglerok titi.